nutiseadmed on väga personaalsed seadmed. Ja kui vanal ajal oli nii, et töötelefoni ostes läks keegi töökohast poodi ja ostis mitu telefoni kokku, siis nüüdseks on see aeg ka muutumas. Ja igaüks võib endale muretult valida enda isikliku lemmik töö nutiseadme. Ja selleks on Telia välja arendanud ettevõtetele spetsiaalse süsteemi. Peppe Aaviksoo on stuudios digitarka tulnud ja sellest meile natuke rääkimas, et mis moodi see maailm muutumas on. No väga selgelt on tänapäeval trend selles suunas, et iga töötaja ju tahab oma keskkonda, oma tootjat, oma viisi seadet kasutada, et see nii-öelda bring your own device mudel on üha populaarsem ja selleks on ka Telial täna turul tulnud selline huvitav lahendus nagu ettevõtte seadmesoetus, mis siis ühtlasi ongi viis, kus tööandja ja töötaja saavad jagada seadmesoetusmaksumust. Ja selle lahenduse puhul on töötaja ise seadme omanik, mis tähendab seda, et ka siuke hoolduse pool vastutus selle seadme heaolu eest on tema kanda ja töötaja lihtsalt või tööandja vabandust toetab siis seda seadmesoetust mingi ette nähtud limiidi raames. Peppe, nagu kõik paremad teenused siin ilmas, nii ka see teenus on ju Telia enda poolt välja arendatud ise enda tarbeks tegelikult alguses. Jah, et Telia on suur ettevõte ja töötajaid 2000 ja peale, et eks kõige suurem vajadus selle teenuse puhul meil endil oli see halduskulu, et need ajad, kus iga töötaja käib ise seadet ostmas ja toob kuluaruandeid või ongi siis tõesti see haldusiik, kes läheb seadet ostma ja peab sellega tegelema, et need ma tahaks loota, et on nagu möödanike. Et meie tegime selle lahenduse ettevõtte siseseks kasutuseks ja täna me näeme, et väga selgelt turutrend on nagu selles suunas, et ka teised ettevõtted on meie poole pöördunud ja huvitunnud, et kuulge, et meil on selline vajadus ja täna on meil ka olemas lahendus. Ettevõte määrab limiidi, mille ulatuses ta seadmesoetamist toetab ja see, kui kalli või soodsa või mis platformil töötava nutitelefoni või muu nutiseadme töötaja endale töötoimetuste tegemiseks ostab, on ta enda valik juba. Just nimelt, et täpselt nii nagu sa ütlesid, et tööandja saab siis otsustada, mis summas ta aitab nagu töötajal töövahendid soetada ja teine ka saab ära määrata, et milliseid töövahendeid, see ei pea olema ainult mobiiltelefon, see võib olla tahvelarvuti, see võib ka olla sülearvuti, aga mobiiltelefon on mõnes mõttes kõige loogilisem lahendus, et me kasutame seda nii töökõnedeks kui ka eraasjadeks, mis iganes siis tänapäeval nagu nutitelefonidega tehakse peale tööaega ju. Ja nagu sa mainisid, siis aruandlus ettevõttele on ka väga lihtne, et kord kuus ja... Jah, et see pool on nagu eriti mõnus, ma arvan, tööandjate seisukohast, et ei pea tegelema üksikute kuluarnete, üksikute telefonide soetusega. Töötaja soetab oma seadme ise ja ettevõtte saab kord kuus koondarve, kus on siis kõik nii-öelda kasutatud seadmesoetuse toetused nagu ühe korraga kokku arutatud. Elu jälle kõigile lihtsam. Vaata, sul on arvut siin lahti näite ette ka, et... Jah, et ma näiteks seda, et kui lihtne siis nii-öelda töötaja seisukohast on, et pood.telia.ee keskkonda sisse logides tuleb ennast ära autentifitseerida. Enne seda nüüd on siis ettevõtte ja Telia omavahel nii-öelda kokkulepet teinud, et... Just, et meie nagu nii-öelda tugiüksus on siis sõlminud ettevõttega lepingu, on ära määratud, mis limiite ettevõtte kasutab, mis seadmetele limiidid kehtivad ja ettevõtte ise saab ära määrata, mis inimestele. Ehk siis ka see inimene sul läheb töötaja ära, sa saad kiiresti selle maha võtta. Ma loodan, et kõik nägib, kui lihtne on mobiiliid. Just, imeliitne on. Logite e-poodi sisse, otsite omale näiteks sobiliku seadme, mis te soovite osta, kui te olete läinud selle nii-öelda seadme detailvaatesse, siis on selline punkt nagu töötelefoni ostusoodustuse kasutamine. Siit lihtsalt linnukesega klikk, te näete juba hinda, kus on teie teenus või ütleme, seadme maksumus arvutatud siis koos teie tööandja limiidiga. Et oho, kui soodne! Täpselt nii. Ja lisades ostukorvi ongi võimalik juba siis see nii-öelda soodusinnaga seade siit muretseda.
võimalik on osta seade otse välja või siis kasutada ka Telia järelmaksu võimalust, et need tingimused kehtivad. Ja kui on näiteks meil parasjagu mobiiltelefonil mingi kampaania hind, siis need kõik soodustused kehtivad sulle kui erakliendile nii et naa. Nii et midagi erakorralist sellega ei muutu, lihtsalt saad tänu oma tööandjale telefoni soodsamalt. Just nimelt, et pood eraisiku jaoks sama lihtne ja mugav kui ikka meie pood on ja lihtsalt see ongi see lisafunktsionaalsus on pigem siis ettevõtte poole peal, kes saab selle ette ära seadistada teie jaoks, et mis limiitide kasutada saate. Sa küll ütlesid, et muretse endale telefon, aga mulle tundub, et siin muretseda pole midagi, et puhas rõõm. Puhas rõõm on muretsemine meie keskkonnast, et see on tõesti, ma ütleks, et äärmiselt mugavaks tehtud, et ei pea siin väga mingit lisaliigutusi tegema. Aitäh sulle, ärgem siis unustagem, et Telia e-poes saab erinevaid nutiseadmeid omavahel võrrelda, kui olete kahtlemas ja otsust tegemas. Digitargast saab loomulikult lugeda erinevate seadmete omaduste ja kasutuskogemuste kohta lähemalt ja vaadake Digitarga klippiga sellest, millised ägedamad nutiseadmed praegu poes olemas on.